«Лузалес Арена» комплексын муніс тувсовъя югӧръяс баскетбол кузя фестиваль. Пырӧдчисны сэтчӧ республикаса школа да интернатъясысь вермытӧм челядь. «Ника» клублӧн ворсысьяс петкӧдлісны мастер-класс. Юлия Момотова паськыдджыка. Ордйысян кӧлуй, судьяяс, браво горзӧм да быдсӧн очкояс лыддьӧм. Быттьӧ ставыс кыдзи збыль турнир вылын. Сӧмын тані вермысьысьяс абуӧсь. Тадзи и муніс тувсовъя югӧръяс фестиваль. Это не как таковой турнир чисто спортивный. Тайӧ абу турнир, тайӧ фестиваль баскетболӧн ворсӧм. Воис квайт котыр, а заявкасӧ сетлісны 38 морт. Накӧд кутасны ворсны «Ника» командаысь баскетболисткаяс. Петкӧдласны налы, кыдз бура шыблавны мач. Тані чукӧртчисны и челядь, и верстьӧджыкъяс. Медводз ветлӧдлісны станцияясті, а сэсся петкӧдлісны ворсӧмын, мыйӧ велӧдчисны фестиваль дырйи. Мы со всей командой тут играем, тренируемся. Ми став командаӧн тані ворсам, тренируйтчам. Меным ёна кажитчӧ, мый миянкӧд ворсӧны чемпионкаяс. Ми на бӧрся окотапырысь видзӧдам да тшӧтш сідзи вӧчам. Медшӧр мог фестивальын абу сӧмын ышӧдны спорт дорӧ, но и нӧшта вӧчны йӧзлы гаж, вермытӧмаяслы, и петкӧдлыны, мый найӧ тшӧтш вермӧны лоны кодӧн кӧсйӧны. Самое главное — это сделать для детей. Медся ёна колӧ вӧчны тайӧс челядьлы да йӧзлы, кодъяс оз вермыны, медым найӧ эз сӧмын трибунасянь видзӧдны спортсменъяс вылӧ, но и вермисны видлыны накӧд ворсыштны. Ме кута лача, мый татшӧм гажлуныс налы кажитчас и лоас сьӧлӧм отсӧгӧн. Фестивальлӧн программа артмис зэв гажаӧн. Быд петкӧдчысьяслы козьналісны баскетбольнӧй командалысь кӧлуй да сетісны позянлун сёрнитыштны спортсменкаяскӧд. Котыртысьяс кутӧны лача, мый татшӧм фестиваль лоас традицияӧн. Юлия Момотова, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.